Kay di una nangal daw, kas pagsasao, iti agpampamati di, iti daan at ulag. Kay di panawin dakain, iti inna idapdaton, kaligiti, an animal idi. So di kita, nga mapanda puuran, ket iso dayta, iti panangidaton da, iti daton, akong kunada, iti Diyos. Ket dayti met ka, abil idi, may samot idi matalek iti Diyos nga agpampamati iti nasaya at abanbanag gapo kadagiti nasaya at abanbanag ngayon na ibkas idi gapo iti paltiing iti Diyos. Iso nga nagdumada kakabsat iti inda panagpamati idi dayta apagsasao nga inggana itatta akapututan. Iso ang kabsat adu iti simurot iti pamati di nabil nga kaligitian animal nga inda idapdaton. Ngem no panunutan tayo kabsat kas kaligiti adda apasamak ken intayo amiresen kas iti palagpamati nabil nga iti inay dapdaton gapo kaligiti na imbag asasao nga panagramid nga dumanon sa dingato. Iso nga ti surutan tayo kabsat na sa siya at iti pamati nabil. Iso digitoy adda anay surat nga kinunana iso amabasa iti Galacia 3 iti 15. Kakabsat agsawa kas ugali kadigiti tattao uray no tulag laeng iti tao. No mapatalgedan dan oray siya sino saan ang mabalin adadaelen uno na yunan. So kaditi kabsatan tayo kuma ang mabalin adadaelen uno na yunan. Digitoy apagsasao anay surat iti baro at tulag. Ket mangara tayo met iti daan at tulag nga kas iti mabasa iti proverbio a kinunana iti 30 iti 6. Di ka nayunan dagiti sasauna. So di kita kapsat nga antay kuma nayunan dagiti sasauna no dilaket tantog ngarin ka ket pasarakan ka amang ulbud. Paado idi kapsat iti ulbud iti daan at tulag iso nga imay niya po nga si Kristo amanubot iti basol tay palpalawag na kadagiti na imbag asasao nga nagapo iti Dios. Iso digiti kapsat ngayon na ibagbaga asinubot na ngayon tayo surutin tayo sungarod iti pudno adalan kinunana. Iti mabasa iti Galacia 3 iti 24. Idi kasta iti linteg nagbalin mga iwan kada tayo. Tadi kiti kapsat isumot laeng iti mga iwan kada tayo digiti asasao. Ngan tayo maagtalet kada kiti dadduma nga mangiturturong kada kiti sasao. Nga napandamot laeng iti sabali apagsasao. Kas iti nainlubungan laeng abanag. Iso di kita kapsat iti tayo utuben tapno iturong na tayo amay puon iti pamati. Gapo iti pamati kapsat igitoy ana papateg nga inna ibagbaga nga nagtaod iti Dios digitoy asasao. Iso nga digiti apamaneknek amabasa iti piso 3 iti 4. Ano ba sa inyo mawatan nyo iti panakaamok iti palimod ni Kristo. Tadi kiti kapsat iti ayan iti palimod digiti asasao nin tayo sokimaten digiti na imbag adda anay lanad kadagitoy asorsorat. So kadagiti kapsat inakipapaabot gapo iti Facebook tapno maawatan tayo digitoy akay papanan na. Ket agyamanak iti Dios Ama ang manakabalin iti sa amin. Amen.